Vise-Ministru Justisa husu ba SEFOPE atu hadi'a rekizitu sira iha aplikasaun vaga ba servisu iha rai-liur. Vise-Ministru Justisa hato'o lia hirak ne'e ligadu ho rekizitus aplikasaun vaga ne'ebé Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál fó sai ba públiku, liuliu tenke iha pasaporte. Tuir Vise-Ministru Justisa, rekizitus ne'e hamate povu kbiit-laek sira, tanba sidadaun sira forma naruk iha notariadu no tenke selu osan ho montante boot hodi trata urjente, maibé iha rezultadu aplikasaun vaga ne'e la liu. I SEFOPE agora kedas halo koordenasaun di'ak ho Diretór Jerál Rejistu Notariadu. Halo tiha ona ba evita, labele publika ida-ne'e, notísia ida-ne'e, estraga povu nia osan. Só presiza dokumentus ne'ebé mak iha, mak bele kandidatura. Karik nia pasa, entaun mak uza pasaporte. Nia la pasa, para que presiza pasaporte? Ne'e? Iha 200 vagas, ohin ha'u ko'alia tiha ona, 200 vagas. Labele 20 mil pessoas mai aplika pasaporte, para quê? Gasta ema nia osan. Públiku nia osan, ne'e? Povu nia osan, labele gasta. Ne'e, entaun koordena di'ak, SEFOPE aliña tiha ona. Dokumentu ne'ebé ke la presiza, primeira faze husi konkursu, la presiza uza, hanesan pasaporte. Aprovadu tiha ona, halo tiha ona teste kompletu, entaun mak husu sira, semana ida fó pasaporte. É que também di'ak liu, labele husu ema fó loron ida atu pasaporte, ema ne'e, pasaporte 100 dólares ne'e karu. Ne'e di'ak liu, halo, fó pasaporte semana ida ka semana rua ba ema aprezenta pasaporte. Ita bele halo. Se ema hotu halo urjente, ita la konsege, ita-nia mákina la konsege print. Ne'e? Ita la'ós Ministériu Justisa, Ministériu seluk, mas iha difikuldades kona-ba ida-ne'e. Antes ne'e iha aplikasaun vaga ba Nova Zelándia ne'ebé Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál fó sai ho durasaun tempu ne'ebé badak, obrigadu sidadaun sira forma naruk iha notariadu hodi trata pasaporte. No iha vaga ne'e joven timoroan besik 21.000 mak aplika, maibé rezultadu selesaun dokumentu iha sidadaun na'in 2.000 resin mak pasa. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.